Этот новый коллектив родился буквально недавно. Я могу сказать, это будет в будущем хороший фольклорный ансамбль. Этот ансамбль будет нести истинный колорит нашей татарской хореографии, без всякой примеси. Этот ансамбль займет достойное место в истории нашего хореографического искусства. Qırım ansambliniñ doğğanınen başından çalışam. Bugün baqsañ, çoq addiy bir tegiz yerde tiklendi. O vaqıt toylar çala edik Qırımda İsmet Zaatovnen. Toylar bu başqa bir bölük, amma sanada çalışmaq, öz icadını bağışlamaq, eski bizim unutılğan şeylerimizni kene yeniden doğru yolğa çıqarmaq, bu arzu-niyetim edi. Özbekistanda çala edik, er kes arzu etti, bu Qırımda çalsa edik bu avalarnı. Biz İsmetnen bardıq Dilâverge, Dilâver Bekirovğa. Çünki Dilâver o vaqıt tam Qaytarma ansamblden boşap, Milliy teatrimizge keldi. Sen onıñ başı olacaqsıñ, men işte muzıka bölügini alacam. Tüşünip baqtıq, yapayıqmı, yapmayıqmı dep, yapayıq dedik. Ansambl teşkil etmeye professional yırcılar kerek, oyuncılar. O vaqıt beş oğlan, beş qız oyuncılar ediler ve altı dane muzıkant, muzıtsyenler, üç-dört dane bizde yırcı bar edi. Tacikistandan halq artisti Remziye Bakkalnı çağırdıq, o baletmeyster olaraq bizge oyunlar qoyacaq edi. Ana öyle etip biz ansamblni meydanğa ketirdik. Ya brosila vse, priyehala radi togo, ştoby ostavila hot çto-to dlâ svoyego naroda. Doqsanıncı seneniñ başından telefonlar çalışıp başladı, Qırımdan maña telefon etip Dilâver Bekirov dedi, İsteyim, sen ve Cemile Qırımğa keliñiz, mında ansambl teşkil, qırımtatar ansambli teşkil etemiz, siz olmasañız olmaz, dedi. Bir yıl Cemilenen er ay bir-eki kere Taşkentten Simferopol, Qırımğa samolötte repetitsiya qatnay edik. Özümizniñ parağa kelemiz, mında bir afta, eki afta repetitsiya yapamız, qaytamız anda, Qaytarma ansambli çalışamız. Evlerimiz yoq edi. Artistler çeşitli-çeşitli şeerlerden, birisi Bağçasaraydan, birisi Kökközden, birisi Eski Qırımdan ya diger şeerlerden her kün repetitsiyalarğa toplana edik. Amma oña baqmadan, büyük bir entuziazm bar edi içimizde. Эмоции и чувства были просто превосходны. Потому что я когда прилетела в первый день, первый же день, я вышла на трап самолета, когда вышла, и вдохнула вот этот воздух крымский наш. И все, у меня была такая была радость в душе. Потом, значит, получилось так, что Мунир ждал уже на машине меня с Юнусом. Э, Бахчисарай отвезли. Вот этого я не ожидала, что я прилечу, и в этот же день я буду в Бахчисарае, в Ханском дворце. Снимали на афишу. И вот, вот. Первый день у меня начался в ансамбле «Крым» с этого. Но ничего не мешало. Наверное, было такое большое желание э, вот именно работать здесь, вдыхать этот воздух. Это, наверное, мечта каждого крымского татарина. Qırım ansambli ebet sanatımız içün, milletimiz içün yañı bir ansambl, çünki Vatanda teşkil olunğan ve o ansamblge yolbaşçı Dlâver Mamutoviç eñ istidatlı, eñ tecribeli, eñ meslegini bilgen, demek, sanatçılarnı çağırdı. Çünki olarnıñ çoqusı endi Taşkentte, demek, çalışa ediler, kimsi Qaytarmada, kimsi başqa bir ansambllerde. Birinci kontsert bizde Aqmeçitte keçti, çünki Profsoyuzlar sarayında, biz anda adam rıqma-rıq tolu edi, büyük duyğunen keçirdik o kontsertlerni. Ebet, bek eyecanlana edik, amma yahşı olıp keçti kontsertler. Bizni bilmey başladılar ve kontsertlerimizge Qırımda kelmey başladılar. Vatanımızda teşkil olunğan ansambl ve bizim medeniyetimizniñ kötermek böyle bir duyğular edi o vaqıt. İlk programmamız o bir menim sanat hayatımda ilk kez böyle bir güzel bir programma, çünki inanılmaz güzel, şedevral programma deyebilir edim ben. Çünki o programmağa eñ güzel qırımtatar halq muzıkaları, halq yırları ve qırımtatar milliy halq oyunları qoşuldı edi. O zamanlarda halqımız zor zamanlar yaşay edi, çadırlarda yaşay ediler. Onlar ne aqçaları bar edi, ne de vaqıtları bar edi kontsertlerge barmağa. Faqat oña baqmadan bizim halqımız, biz bir köyge bir kontsertnen kele edik, bizim halqımız toluşa ediler bu kontsert salonlarğa ve kontsertke kelgende bu çamurlardan, çadırlardan çıqıp, çizmelerini çıqarıp, Ayaqqaplarını deñiştirip, bu şekilde kele ediler kontsertlerge. Çünki bizim halqımız bizim sanatımıznıñ degerini bile edi, sayğı duyar edi. Vatan toprağına basqanda ve men milliy halq oyunları oynağanda menim bam-başqa duyğularım bar. Qalbim gurur tola, qalbim sevgi tola ve qalbim Vatanperverlik tola. Наш зритель по тебе сильно соскучился, или вот то, что они хотят увидеть новое, вот это все. Ну, пелось, конечно. Принимали очень хорошо. Açma da yarim pencereni, esmesin yeller. Açma da yarim pencereni, üç yol arası. Yüreçigim yaralandı, diller yarası. Yüreçigim yaralandı, diller yarası. Remzi apte bizge ayta edi, bizge mında folklor kerek, pek meraqlı, pek dülber ve aytuvlı, şimdi de aytuvlı o oyunlar, o ölen oyunlar sanalaştıra edi. Adamlar, seyirciler baqqanda şaşıp qala ediler. O zaman biz ansamblde para içün çalışmay edik. Biz çalışa edik halq içün, fanatik olaraq, fanatik olaraq bizim medeniyetimizni daa büyük basamaqlarğa kötermek içün. Bu ansambl öyle yüksek bir başlanğıçtan öyle bir yüksek seviyede özüni kösterdi, yani. Yüksek seviyede professional olaraq kösterdi. Onda kerek edi özümni kerçekten de bir büyük professional kibi alıp barmağa. Özümizniñ üstünde ziyade çalışıp başladıq. Kontsertler olsa, yırlar alsaq, oyunlar alsaq, er bir ansamblniñ iştirakçisi öz üstünde 100% çalıştılar. Onıñ içün de ansamblniñ kontsertleri olğanda, ne bileyim, onı insanlar biz böyle ansambl daa körmedik dep, Seyirciler ayta ediler. Göñlümni göñlüme bağladıñ, Ayşem, Aşqıñla qalbimi dağladıñ, Ayşem. Göñlümni göñlüme bağladıñ, Ayşem, Aşqıñla qalbimi dağladıñ, Ayşem. Biz birinci sefer 92-de Türkiye bizni çağırdı festivalge. Biz festivalde oldıq. Yahşı keçti festival. Biz ekincilik aldıq anda. Дни крымской татарской культуры в Турции. Вот это было так мне запоминающее, потому что я пела песню Аших Умера Barışalım İlyas Bahşışnıñ muzıkasına. Такой зал, в таком зале просто было, надо было так спеть, как заслуживает этот зал. Я вот была самая счастливая, наверно, в тот день. Avropağa çıqışım birinci kere edi. Ansambl yolbaşçılarımız tuttı bir İkarus. İkarus çalışqanda solârkası onıñ nesini çıqarıp, tütünlerini çıqarıp, bütün art tarafı qıp-qara ola edi. Biz keldik Hannoverge, bizni kördiler, şaştılar qaldılar. Ana o, demek, maşinanıñ tütüninden, ya o tütün em tışqa çıqa, em içke de kirer. Biz epimiz qap-qara, körseñiz, ana unlı-munlı degirmenci kibi. Keldik o kontsertke. Epimiz, bizge Lâri Mamutoviç dedi, epiñiz kiyiniñiz, anda kiyinmeye yer yoq. Kiyinip, avtobusğa oturıp ketecemiz. Ana, kiyindik, keldik. Urbalarımız pek dülber, kerçekten de. Kontsertimiz bitti. Ana o yolbaşçılar kelip ögge 100.000 kere keçirim soradılar. Bizni, çünki bir kün ögüne bizni qarşılağanda unlu-munlu kördiler bizni, öyle perişan alda. Amma şimdi. Soñ öyle bir avesnen, soñ öyle bir eşqnen bizge kontsertler yapıp başladılar. Qırım ansambli bütün diasporanı uyattı. Bütün dünyada. Biz Avropada gastrollerine yürdik. Polşa, Rumıniya, Germaniya, Gollandiya, Belgiya, ep yerde. Bir künde eki kontsert bermek mecburinde qala edik, çünki adamlar tışta qala. Mına, Köstence şeerinde de öyle oldı. Bir kontsert berdik, yüzlernen adam tışta qaldı. Vatan duyğusını aşlağan yırlar ediler olar. Alamadım elime, gel, gel, aman, aman, Ağızğa qurban olayım seniñ tatlı tiliñe, Ağlama sarı güzel, sarı belim. Eñ büyük bu öz milliy sanatımıznı bütün dünyağa dağıtmaq, tanıtmaq, sevindirmek. Men ansamblde çalışqanım mına dört yıl olayatır. O, ebet, men de talap etem, özümden bir şeyler qoşulsın. Mına tırışamız, unutılmasın bizim eski milliy avalarımız dep, halqımız da qulağına qalsın. Bizim milliy avalar coyulmasın dep, özümizden. Nezetniñ nezetli olğanını isteymiz, talap etemiz. Qırım ansambline men 1995 senesinde keldim ve endi dekabr ayında Qırım ansambl gastrolge azırlana eken ve o zaman baş reberi ansamblni Dilâver Mamutoviç Bekirov edi ve o maña öyle apansızdan söyledi, bir qaç künden biz gastrolge ketemiz, sen de biznen beraber baracaqsıñ. Men şaşıp qaldım. Men yañı kelgen artist. O dey, qorqma dey, eki buçuq kün yol bar dey, poyezdnen ketecekmiz, çünki. Poyezd içinde de repetitsiyalar keçirermiz, repertuarın bütün ögrenersiñ. Repetitsiya yapa-yapa Qazanğa barıp çıqtıq. Pek meraqlı gastrol oldı, Sanduğaç degen bir festival. Çımırıp toyğur yapraqlar şıtırdadı, teprendi. Daha kökte sönmey ediñ parlaq çolpan yıldızı. Eslep baqtım, arı baştan çıqtı tarlalar qızı. Cemile Osmanova meni Qırım ansamblge davet etti. Sağ ol aytmağa isteyim. Qırım ansambl mağa ekinci evim oldı. Men özümi pek çastlı sayam. Ne içün desem, men ansamblge kelgende pek yaş edim. Pek çoq istidatlı adamlarnen tanıştım. Remziye Bakkalnen tanış oldım. Ekinci anam oldı. Pek çoq mağa iş taraftan yardım berdi ve pek çoq postanovkalar körsetti. Ebet, saylaymız, bilmeyim, eskiden qalan, yani unutılğan yırlarnı. Yırnı köstergende menim maqsadım yırnıñ sözlerini dane-dane añlatmaq, em de bu türküniñ, yırlağan türküniñ böyle canını köstermek. Yeşil kiysem yaraşır da, saçım belde dolaşır. Я работаю балетмейстером именно в этой должности последние 20 лет. До этого я была репетитором и действующим артистом балета. Для меня мысль, идея, драматический образ. Обязательно должна история быть у номера, потому что наша музыка, она имеет корни, наши песни. Вот мы, например, бойцы невидимого фронта, это я, администратор, звукорежиссер, костюмер. Мы должны все подготовить как во время репетиции, так и э, на концерте, перед концертом. Это наша задача. То, что мы видим на сцене, это уже, ну, как бы результат большого-большого титанического, можно сказать, труда при ансамбле. Есть две детские студии, э, хореографическая э, «Йылдызлар», которую ведет заслуженная артистка Крыма Майя Нафиева, и э, вокальная детская студия «Тебесюм», которую ведет э, Сервер ağa. Ну, можно сказать, мы сами себе готовим кадры, и уже есть э, примеры, когда из детей мы растим настоящих артистов. В ансамбле «Крым» я работаю уже 16 с половиной лет. Для меня ансамбль «Крым» – это не просто мой ансамбль, моя работа. В первую очередь моя семья. Это то, чем я живу. Так как я имя несу знаменитой нашей крымско-татарской певицы Эдие Топчи, которая пела. Ну, я танцую в ансамбле «Крым». И нашла себя я в этом, в танце. Я считаю, что ансамбль «Крым» внес э, огромнейший вклад в возрождение, в сохранение и в развитие. Крымско-татарской культуры. Мне очень дорог ансамбль, потому что он в себе несет основы музыкальной культуры, благодаря которой мы можем себя представить на мировой арене. Qırım ansambl menim içün büyük bir mektep, büyük bir ustalıq. Men alâ daa kontsertlerini baqsam, büyük eyecannen, atta bazı mında iştirak etmemegenim, biraq arada-sırada közyaşlarım töküle, çünki kerçekten de. Ve bir şeyni aytmağa isterim, Qırım ansambl alâ daa o seviyeni tuta, sağ olsunlar. Qırım ansambli çoq programmalar yapa ve yıl-yıldan ögge kete ve inşallah sizni quvandıracaq. Ruhumıznı kötergen, qırımtatar dep adımız coyulmağanı ve özümizni Qırımda yaşap mına çalışmağa bek öz-özümnen bu ansamblge ğururlanam, quvana-quvana çalışam. O bizim tarihımız desem de ola, bizim quvançlı künlerimiz desem de ola. Ümüt etemiz, keler öyle zaman, mına eski aletler, şimdigi vaqıtta yoq olğan aletler bir daa tirildi, kelir, qoşulır yanımızğa. Biz qırımtatarlarmız, bizim oyunlarımıznı birevi oynap bolamaz, bizni yırlarımıznı birevi yırlamay, bizim usullerimizni ale daa birevi çalğanı yoq. Biz epimiz bir sevgen bir işnen oğraşamız, bir vaqialar beraber yaşaymız. Seyirciler kontsertlerge kelse, bizler onlarnıñ gürdeli alqışlarını eşitsek, seyircilerniñ yanğan közlerini körsek, demek biz doğru yoldamız ve halqımızğa kerek işlerni yapamız. Qırım ansambli, qırımtatar folklor ansambli olaraq esas vazifemiz, esas maqsadımız bizim kulturamızı, qırımtatar sanatını kösterpeye. Qırım ansambli bu bir nefes kibi, halqımız içün çalışmaq ve mına bütün dünyaya halqımızı belli etmek. Men Qırım ansamblinde çalışqan, çalışmağa başlağan soñ, men añlap başladım, ne qadar büyük şeyler yapamız halq içün, bizim Vatan içün, onıñ içün çalışa edik. Men sevem Qırım ansamblini. Qırım ansambli yarımı da demem, çünki bütün ömürim. Bizim er bir kontsert bu bir bayram. Elbette, 30 yıl bu bir tarih, bu bir netice ve şu yıllar devamında bizge kelgen sanatçılar, istidatlı insanlar öz isni, öz duyğularını, öz bilgini qoşqan bu ansamblge. Men olarğa büyükten-büyük teşekkürler bildirmek ister edim. Biz çalışa edik, çalışamız ve çalışacamız. Daa çoq-çoq sizge güzel programmalar bağışlacamız.